¿Qué tal, banda? Seguimos con metiéndole ahora su nuevo valero, ocupando el viejo para no lastimar el nuevo. Miren cómo va entrando, todo con una prensa hidráulica, es más fácil. Va a tener un tope, un límite, es cuando ya no va a poder bajar más. Si se dan cuenta, ya está bajando, casi llegando a su tope. Ahí está, ahí llegó su tope. Ahorita les muestro cuando ponga la masa. Ahora, como pueden ver, ya tiene su valero nuevo y está todo su plato que es como un seguro. En algunos carros es un perno que lleva por dentro y este es un plato que ponen por fuera. Ahora les voy a mostrar en el siguiente video, siguiente parte, al montar la masa. No se les olvide la orientación de